Күндү биир дойдулаахтарым, Дьокуускай куорат бүттүүн общественноһа, бүгүн Адам Васильевич Скрябин 125 сааһын туолбутун түмүктүүр киэһэ кэлбиккитинэн бука барытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин манна эйиэхэ бастатан баараа мастаан буолуо этиэхпин баҕарабын. Адам Васильевич Скрябин композитор диэммин. Онон бастакы биһи композиторбыт. Итини Степанов, композитор Захар Степанов миэхэтэн турар. Холобура, Москватааҕы композиторскай консерватория Үс курсун бүтэрэн, төрдүһүгэр үөрэнээри сырыттаҕына, кинини кылаас өстөөхтөрүн, ол аата баайдар ыамалара буолар диэннэр, ыраастааһыҥҥа түбэһиннэрэннэр уһулан кэбиһэллэр. Онон хайаан даҕаны кини быһааран биэрбитэ. Үс курсу бүтэрии ол аата бары основной сүрүн предметтэри кини баран бүппүт. Оттон ол киниэхэ композитор быһыытынан ол опералары дуу, симфониялары дуу, баартан эмиэ элбэх ырыалары да айар кыах биэрбэтэхтэр. Кыах биэрбиттэр эбитэ буолта буоллар, биһи бүгүн кинини бу хормейстер диэн, самодеятельный композитор диэн ааты ааттыа этибит. Уонна ити ааты ааттыыртан туттунуохха наада дии саныыбын мин. Тоҕо кинини намтаппыттара, оттон биһиги өйдүөхтээхпит. Ол норуот өстөөҕүн үөрэтиини боппут буоллахтарына, кинини итинник хаайыыга ыыппыт буоллахтарына, атыттаатынна хайдах ааттыахтарай? Эбэтэр кини аатын олох да ааттаммат кэмнэрэ баар этилэр. Атын киһи ааттана иһиллибитэ. Петр Корнилов диэн мин ону кинини буруйдаабаппын. Тоҕо хал норуот өстөөҕө биирэ ааттанна даҕаны, атын музыкант, советскай композитор аатын ылыахтаах буолла, ылыахтаах олын ааттанар. Ону итини ырытан көрөн бараммыт биһиги хас ити ыҥырыыбытыгар, биллэриибитигэр ити самодеятельнай композитор, хоровой игин халайааччыгын диэн, ансаабылы халайааччыгын диэн тылтан биһи мантан иҥэ туттунуохпутун наада. Мин анаабар киһи кыбыстара итиннэ суох. Ол аата оччотооҕу Советскай Союз консерваториятын үһүс курсун барытын бүтэрбит киһини, ол аата улахан программатын бардаҕа дии. Онон итинник композитор диэн. Онон ити энциклопедия олордо, энциклопедия эмиэ онно источниктарга олорор буоллаҕа дии. Ол иһин итигити халҕанан бара турар. Ону хайдары киһи тохтотор. Ону бастакыттан холонон көрбүт киһиэхэ мин Галина Кривошапка махтаныахпын баҕарабын. Ол этэр Галина Кривошапка иннинэ кини аатын олох ааттаабат да этилэр, умнан кэбиспиттэрэ. Онтон кини таһаарбыта. Дьэ ол кэнниттэн барбыта биһиги ити Манна Панкратий Дмитриевич Петров ити бэртээхэй альбома, альбома тахсыбыта. Ол кэнниттэн Марина Владимировна Марина Владимировна туоҕа киинэлэрэ оҥоһуллан тахсыбыттар. Ити бүгүн да көстө тураллар, кэпсии тураллара. Ити биирдиилээн энтузиастар, патриоттар итирдик кини аатын иннин диэки анньан испиттэрэ. Онтон бу кини тугун аатынан Нөмүгүлэр биир дойдулаахтара ыһыаҕы ыспыттара. Дьэ мантан иннэ кини аатын иккистээн тиллэн күөрэйэн билигин киһи барыта анаан Скрябины билэр. Дьэ кырдьык даҕаны сүрдээх кыахтаахтык да таххан испит эбит кини. Ол таххар киитин биирдэ эмискэ таххыбата, кини оҕо иһиллэн Бурдук бэйэтэ скрипкалары оҥоро-оҥоро. Онон музыка тыйаатыр эбит. Ону ийэтэ буойан дэлби иирэ аалбыт, олох музыканан иирэ аалбыт. Ол ону уматар эбит. Бу кинини эргиэни да оҥоруон баара. Биһиги сахалар идэбит оҥордук буоллаа диэн. Оччотооҕу сүүрбэ сүйэ хаҥатын ылан көрдөххө, оҕолору атыыһыт буолаллара дэлэ үчүгэй буолуо да курдук эбит. Онон дьэ ол гынан баран уол итинтэн арахпатаа ийэтин иннин ылбыт. Инньэ гынан ийэтэ кэлин ийэтэ бэйэтин эмиэ сүрдээх арыгыһыт эбит. Ол үчүгэйдик ыллыыр эбит. Онон ити уолун көҥүллээтэр таххан. Баран турар. Онон биһиги Адам Васильевич Скрябин аатын ити композитор, дьиҥнээх композитор аатыгар тиийэрдии мантан инньэ үлэлиэххэ наада. Ол оннук аатынан кини биллибитэ уонна билигин даҕаны ааттана сылдьар. Онон мин уһата кэҥэтэ барбаппын, ити хайдах буолбутун барытын эһиги биллигит уонна өссө даҕаны үөрэтэн билиэх тустааххыт. Махтал.